Welcome back to Coloring Book TV. Yuh see seh wi deh yah wid a brand new movie. Mi know unu see di title, and di movie yah called Family Problem. And mek sure seh unu watch di movie yah to di end. And people, mi just waan seh a Merry Christmas to you all, all weh gone already. And a Happy New Year to you all. As you can see, wi deh inna a brand new year now, 2025. So yuh know seh Coloring Book TV, a whole heap a things a go gwaan over yah. So yuh understand? Whole heap a great movie a go forward. And a go see different, different things. But people, as unu can see, di movie yah, it do a Panama and it do inna Jamaica yah, fi wi place, Negril. So, wi did tek a likkle trip pon di Christmas from December 24 and flick in back inna January yah. So, a di movie yah wi a deal wid. So, big up unu self, watch di movie yah to di end. Coloring Book, Pinky, Candy, Public, First Class, David and di whole nation. Big up unu self. Coloring Book TV for the people, only for the people. Oh God, have mercy. Waan go pon di road, yuh know. Mi need fi talk to yuh before yuh go pon di road. Mi need fi talk to yuh, 'cause yuh see dis now, mi cyaan tek it no more. Mi head a hurt mi. Wah yuh a talk bout? Mi sick and tired a yuh bredda. Weh deh? Mi nuh have no space in yah. No space at all in yah. Look at every place. No, listen mi. Yuh nuh watch dat, man. Don't watch dat. 'Cause remember seh as him get up, him gone out. Although mi hear something bout him, I waan confront him bout differently. But anyway, what yuh problem wid him? Yuh bredda a want likkle apartment. Yuh don't see dat? Mi waan play ball game a night time. When him in yah, mi cyaan do dat. Mi haffi a wait till him a sleep. When him gone a work, that's the best time yuh play ball. Yuh cyaan play ball at night. No! Mi rest mi body inna di day and work inna di night. A so it go. Him need fi come out. Mi sick and tired a him. Yuh know something like a man. Woman. Yuh kinda psycho, yuh know. Yuh want, man. Yuh want, what yuh want wid yuh? Choose woman over mi bredda, over blood. Hello, a mi and yuh deh yah. Yuh just bring yuh damn big belly bredda come in yah. Him need fi come out. Don't worry bout dat. Him a keep up too much space. Him go deh fi help pay bills. Him nah pay no bill, him deh fi one and him deh have how much money and him nah pay no bill. Mek him go rent somewhere. So wah yuh do wid him money dem? How mi fi know dat? Spend it all out and give woman, mi nuh know. Him need fi come out a mi place. So, okay. So, yeah, I see somebody a tell mi dis now. 'Cause mi hear seh him a spend money pon gyal, yuh know, and a dash money, yuh know, and a tip. Him a dash money, him need fi come out a mi place. Mi a beg yuh. No worry, right now, dem a go. And tell him come out. Mi nuh sure bout dat part, babe. See to mi. A mi bredda, mi cyaan just, him beg mi seh him waan come up. And mi call him up and mi give him a bed. Yeah. Mi cyaan just put out my bredda so. A one likkle studio apartment mi buy, yuh know. Yuh buy studio apartment? And mi buy in yah. And mi father cyaan, mi stepfather cyaan, mi run weh wid. So unu talk bout yuh buy. Weh yuh buy? Weh yuh buy? A who show yuh tek up here and run out? Eh? Mi or yuh? Or yuh? A my place dis and mi need him fi come out. Alright. No, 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 put him out. No worry, no put him out. And hurry up and come back. Out yuh want him go, out he shall go. Yes. Yuh see, yuh see. And when dem put him out, mek sure seh yuh can spend nuff money. Hello, mi done a spend di money already. A work yuh go work to, yuh know. Mi nah go work. All di next one, to give and dash yuh out. Oh, come on, come on, come on. Yes, sir. Look, mek mi and mi woman nah live good. What yuh mean, mek mi and mi woman nah live good? Yuh have too much problem up here, man. Too much problem. If yuh waan come up here, yuh waan fi mek money, but yuh a get trouble. Bredda, dat sound like yuh a come a mi workplace and come a behave so, yuh know. Anyway. Yuh cyaan wait till mi reach and yuh talk to mi. Yuh really haffi come up here so true yuh and yuh woman down a yard, yuh really haffi come here so waan come shame mi, youth. Even though people deh nuh understand how yuh a chat, cause Spanish dem speak. Yeah, yeah, yeah. That's why mi come here. No, but yeah, no, but mi nuh waan get fire, youth. Yuh know mi cyaan come out deh and waste time, mi haffi a wash clothes. A clothes mi deh a wash, people clothes mi a wash, a work mi deh pon. So mi come home and talk to mi bredda. When mi cyaan come a work, yuh have mi number, text mi or something then. Or mi come home and talk to mi face to face. Alright. Mek sure seh when yuh done work, yuh see mi later. Seh nuh deh mi haffi come, nuh deh mi live, so nuh deh mi haffi forward. Try reach before my woman. How mi fi try reach before yuh woman? So yuh a try tell mi seh mi nuh reach, yuh a go lock mi out? Of course. Seh nah, yuh tell mi seh yuh waan come over here come live good. Yeah, yeah, bigger bredda mek mi get fi come over here. Yeah. But mi get fi come over here so mi can stay wid yuh. So now yuh a treat mi so, mi yuh bredda, yuh know. Yuh a tek yuh money and yuh a plunder it all over di place. Yuh nuh see weh. And yuh woman a tell yuh dat and yuh a listen, yuh a listen weh she a seh. No, listen, she seh yuh. Bredda, mi a go back and later mi talk bout it. Later mi come and talk bout it. Yuh think a Jamaica dem tip? Yuh go a club and a tip and a dash out money and a share money. We nuh do dem place. We nuh do it. Oh. Come on, him a come out now. Come help us pick up him things dem. Him a come out now. No, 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 no. Relax, relax. Yo, hey. What? Mi nuh get fi tell him. Mi nuh get fi tell him. Weh mi nuh get fi tell him? Inna di world, too much people deh deh. Whole heap a people. Crowd. Mi nuh business, him still a go come out yah today. Anytime him lef work, him a go come out here. Yuh have a likkle patient. No. Him deh yah too long now. Mi and yuh come up here now. After yuh force mi, yuh know, fi thief my stepfather card. Yuh seh him full a money. And mi, yuh force mi fi thief it, yuh know. And mi thief it. Yuh seh mi a come up here, we a go have a better life. So di loving weh yuh a gi mi short. We sex time short. Spending time together, everything just short since yuh bring yuh big belly bredda come up here. Yuh need fi bring him, mek send him back down. Cause yuh a tell yuh family dem seh, boy, yuh rich and yuh got money. Cause yuh must be Mister Rich. Memba seh a mi a pay di bills dem inna so, not yuh. And if yuh nah put him out, mi a go put yuh out a door. Weh yuh chat so? Memba weh chat so? Nuh worry yuhself. Anyhow him nah go out a door, mi a go put yuh out deh. Now him a come out a mi place today and mi tired a it. No, listen mi now. If him nah come out, mi a put yuh out deh then. Him get a big job. Some money, him want a dash money. Nuh worry bout dat. Mi know. Mi nuh business. Mi nuh want fi dash no money. Mi wi dash mi own a money. If yuh nah put him out, mi deh put out di two a unu. So mek up yuh mind. Yuh staying or yuh going? Ship him back a Jamaica then. Yes. Ship him back. When him lef work, I tek up him suitcase and everything and put him out. Can ship him back. All di, yuh book him flight and everything. Yuh just ship him back. Mi, and yuh have di money, so mi can have di money. Yes. A weh yuh deh go? Weh yuh go? So mi nuh mi own big man. Eh? Mi nuh mi own big man. Yuh might have di money, but mi have di brains. Memba dat. Yes, alright. A mi mek yuh deh so. Alright. Yuh have di money, mi have di brains. A mi mek yuh deh. Gwaan out deh. Gwaan out deh. Without di brains, yuh cyaan survive over yah. No, gwaan. But who have brains and who nuh have brains? Tired a yuh big belly bredda, man. But I'm so sick and tired of yuh. Oh, cha. Huh? Somebody knock pon di door. Pull di door, Mister Wood, dem disturb people. No, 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 yuh money a pay fi it. Go pull di door now. Cha. Oh, come in. Yes. See him come deh now. What? Get up, him come now, tell him. Evening, evening. Tell him what? Tell him seh him a come out tonight. Mi never hold no agreement. Which, yeah. Him deh come out here. Mi sick and tired. So wah mi do? Mi nuh know. Yuh keep up too much space, mi nuh have no privacy wid mi man. Yuh need fi come out. Really, no. Bredda seh, yuh really? No. Seh yuh really mek yuh woman a run mi outta yuh own house? Huh? Oh, mek him come out, yuh know, mek him come out before mi start shame yuh and mek him tell him, mek him go tell di whole family. Really, bredda? After yuh mek Bigga, bredda, after yuh mek Coloring Book call yuh, and yuh tell him seh, "Yes, mi can come over here, come stay deh," and yuh mek mi get a work over here, and yuh mek mi get a work. And mi mek yuh get a, right? And yuh seh mi can stay here wid yuh. Yeah. I know yuh put mi out, bredda. I know mi. Mi not even over here for one good while yet. Mi nah put yuh out. Mi nah, why mi nah waan put out my bredda? Mi put out my bredda? No, no. So what she a talk bout mi a come out then? I just talk shit, kinda, yuh know. Oh, oh. Yeah, dem come out here tonight. Yuh understand? Mi need space wid mi man. Mi cyaan do nothing at all inna bed wid mi man, 'cause yuh deh over yah so, and yuh nuh like sleep at night time. But a mi bredda house and him put mi up. Seh unu really call mi a Panama and a disgrace mi bredda. Mek him come out. And yuh call mi seh yuh waan come work. But mi nuh know di drugs a it one. Nuh work out no issue. But don't. But a yuh man, a yuh place. Yeah, my place. So now yuh come over here and yuh have money and something then. Yeah, mi have. So how yuh a mek woman a run mi out now? Yuh a mek woman a run yuh head? Mi nuh even have no phone fi call a big bredda, yo. Yeah, man, dem a style. Come like seh mi nah run no joke, yuh know, now inna dis too. Only God see and know. Come, come, come. All the time, yuh pack everything. Come, come. Yuh really pack yuh suitcase? Yes, mi serious. Mi sick and tired of him, man. Yuh nah pay mi no attention. Really, bredda? Every time. Alright, bredda. Everywhere. Yuh know, carry down dem and go down a yard. Club everywhere. Every time. Don't worry about. Nah get attention. A normal crew, man. Come, come. A normal crew, man. This way, this way, this way. Mi sick and tired. No, mek mi tek mi thing. Tell dem up. Tek a person things, man. Dem nuh clothes deh fi yuh. A normal crew. A normal crew, bredda, man. Everything good. Ah, no, my fault. See, I left the duffel bag and the No, man. So no bag, that's a normal crew, bredda, man. Everything good, man. Yeah, man. Can't believe yuh. So how mi a go back? How mi a go back a Jamaica? How mi a go stay? Buy the ticket. Mi left on the front desk fi yuh. Go down there ask for it. So hold on. So now, how can mi come fi work? So how mi a go work then? Dat mi waan know. How mi a go stay then? Oh, yuh still waan work? Sleep on the roadside like the mad people dem. Normal crew. Mi go back a Jamaica. Nuh worry yuhself. Gwaan back, man. Mi go back. Come, come. Bredda, tan a yard more than people carry mi abroad and disrespect mi. Everything good, bredda. Come out. Yuh see yuh youth. Yuh see yuh youth. Shut your mouth in here. Thing good, youth. Mi never know that. Shut up your mouth in here, no. Never know. Oh. Never. A normal crew. Nuh lef unu place. Yes, and respect fi yuh time. Respect fi yuh time. Wanna mek mi deh still. A nuh my money. A nuh your money? No. So yuh tell bredda seh yuh come over here, a yuh book flight, a yuh buy. Well, mi tell flight nuh come now. Yuh go back a Jamaica, go seh mi seh a fi har money. Right. And mi, she thief the money. But to mi a the brains, and that's why mi a spend the money, so it look like a mi rich. Inna lot of money. But a she have the money, yes. So yuh have to understand. Yuh have to understand. Yuh good, bredda. Yuh good, man. So, no, I go down with a good hard feeling to say, yeah, yuh never do that. And yuh see, yuh know, yuh know. Man, mi dash yuh out, shut up yuh mouth. No, yuh nuh dash mi out. Let mi show yuh something. What yuh problem, nigga? What yuh problem? What gwaan? Everything good, bredda. Listen. Put gyal over mi, everything. No. So, I don't come down. I don't come down. Yo, mek yuh come up here, yuh cause problem, alright? So, if not, she, I'm gonna make it later. Yeah, man. No, seh mi bredda and him woman just put mi out a while ago, though. No, no come, no come. No, no waan fi stay. Like, dem tek mi up from Jamaica, because mi deh a Jamaica and mi nah really have no work fi do down deh. Mi other bredda deh a Jamaica. Him mek a link wid it. See mi bigger bredda just put mi out. And him seh mi can come over here, mi can get a work, and him stay a him place. Now when mi come here, him mek him woman boost him up and dem put mi out right now, so mi nah know weh fi go, and dem a tell mi seh Dem mek mi get a flight fi go weh. Mussi tomorrow or not even know a when. And mi not even have phone. And mi nuh know. Not even know. Waan get to mi bigger brother. Mi can put yuh a few names and mek yuh get a call. Mi nuh have much money, but mi can get a ting. Really? Yeah. Mi can forward. Alright, so which part yuh live? A Jamaica, mi come from Trinidad, but mi just stay up on a hotel. Yeah, stay too? Yeah. Then yuh can come stay with mi. Yuh sure bout dat? Like, yuh have a boyfriend? No. Yuh nah go come? But mi did waan go round yah so go mek a call to mi bredda pon di cellular phone, so yuh can just carry up di suitcase and send it to mi place. Yeah, 410? Yeah. Alright, thanks, yeah. Bredda, yuh know seh Popeye put mi out. Popeye mek him woman put mi out. Mi nuh do nothing. Mi nuh do nothing, bredda. Him mek him woman put mi out. Mi nuh do nothing. A one woman a while ago just see mi a while ago siddung out a hotel door. And di woman just see mi, so mi look sad and tell mi seh him waan put mi up fi him night. It come like a everything man him woman plan, bredda. Mi have whole heap a something fi talk to yuh bout when mi reach. Mi nuh know, dem seh dem waan mek mi get one flight, I think a tomorrow, but memba seh mi nuh know nothing bout up yah so, yuh know. And di man call mi a Panama and di man come round a mi workplace today like him waan disgrace mi. Mi haffi tell him seh memba seh a work mi deh. And then just as mi reach in, dem a tell mi seh, yo, mi need fi come out. Just come in from work tired. Did a wash whole heap a clothes today and di man put mi out. So mi a go, when mi reach a airport, how nuh come fi mi? But mi nah no phone. Alright, di girl weh put mi, mi seh him have phone, so mi a go just use her phone and mi a beg her fi follow mi come a di Panama airport, and when mi a lef from deh so, unu haffi go just time mi and meet mi a di Mobay International Airport, Sangster Airport. Alright. Alright, bredda. Love yuh, bredda. And mi cyaan believe seh after mi come yah and mi call mi bredda and ask him bout di flight business now, him a tell mi seh a just because dem did waan mi come out, mek dem tell mi seh dem book flight fi mi, dem nuh book flight fi mi. And a washing mi do round a one place yah so, yuh know. Laundry. Yeah, and weh mi go do? Mi cyaan go tan yah. Weh mi a tan a Panama and do? And mi nah no place fi stay. When yuh did waan go? And him dat tell mi seh dem book flight fi mi fi go weh tomorrow, and a dat dem tell mi. So when mi call him back now pon yuh phone, him a tell mi all a dem deh something deh now. Weh mi a go do? Mi nah no place, so how mi a go stay a Panama? Mi haffi go back a Jamaica then. It better mi dead down deh so mi know seh mi sure, but mi other bredda wi tek care a mi coloring, but mi sure a dat. Mi a deh up yah, mi nah no family up yah, so mi cyaan tan yah. Mi haffi go a Jamaica, so mi not even know weh mi a go do now. Weh mi can do fi yuh, yuh know, yuh can stay a couple day, but yuh know, yuh cyaan go stay wid mi fi long, cause mi boyfriend go and come. So yuh can stay. But weh mi can do fi yuh, a lend yuh a piece a food, mek yuh book a ticket, and mi can carry yuh go a airport. So when yuh go back a Jamaica and yuh start work, yuh can give mi back, yuh see mi? So dat tomorrow mi a go? No, woulda be Monday. Okay, so yuh haffi book. Oh, mi cyaan just book it tonight, so, okay. Woulda be Monday. Mi really appreciate weh yuh do fi mi still, yuh see mi, cause yuh neva haffi put mi up. Mi understand all a dat, man. Sometimes a so dem ting deh, yuh see mi? Yeah, mi just fall asleep, yeah, man. Thanks fi everything. Yes, man. Yes, mi a sleep. Yeah, man. Alright. Alright. Wah mi a tell yuh seh? Yo, wah gwaan? Disappointed inna mi bredda action. But yo, no, when yuh reach home, we talk. No bodda stress it. Whole heap a things mi haffi talk bout. But, oh, good. Come on. Morning, bredda. Puppy Dan, morning. Morning. So why yuh a cry as a big man, Puppy Dan? Bredda, just listen up, yuh nuh understand. Mi feel hurt about di whole situation. Yuh see, if a did Jamaica mi deh and di man put mi out. Hold on, mek mi wash mi dirty face. Hold on deh, 1 minute. Bwoy, dem a sitten yah remind mi. Dem a wash inna face a remind mi when mi deh a hell, when mi deh a jail. Yuh, Puppy Dan, hear weh mi a seh now as a mi smaller bredda. Mi understand seh yuh feel hurt about di whole situation. Yo, mi feel hurt, yuh know. Mi nuh sleep last night, yuh know. If yuh notice, a dem a clothes a mi run up and down pon di road, yuh know, and go a mi bed. Mi nuh shame fi talk, mi nuh bathe, mi nuh sleep last night, bredda. Mi stress out, mi cyaan believe seh my bredda, your bredda, your bigger bredda deal wid yuh so. A matter a fact, before mi seh nothing, weh yuh seh gwaan? Bredda, listen. Yuh spend up di whole a yuh money fi send mi over deh so fi mek sure seh mi get a better life, right? But dat a di key, a dat, yuh know. Memba seh mi come from jail wid di likkle money, yuh know, from prison, yuh know. When mi work a prison, yuh know. And come wid yuh, yuh know, yuh deh yah a bad and a gi problem, and mi couldn't tek it, cause mi never want yuh end up inna di same situation weh mi inna. And mi link your bredda weh a my bredda. And di man seh mi fi send yuh come. And yuh fly go over deh and di man send yuh back down. Mi a hear yuh now. A dat weh mi a try fi tell yuh. And a nuh like mi a gi no problem over deh, because as yuh know, is a washing place mi a work, yuh know. Mi wash clothes fi people. Hold on, hold on. Mi nah cut. So man nuh call mi and tell mi seh a pure problem yuh a gi over deh? A lie man a tell mi, nuh tell yuh seh a kind waan get rid a mi. Mi nah gi no trouble over deh. Mi not even go a road, yuh know. Only time mi go a road a when mi a go a work and mi come back in, or if mi go pon di road go get something fi eat. Di man not even gi mi food over deh. Yuh see, first time mi go over deh, fi first week, di man ensure seh, yeah, mi get food and everything, him play it off cool. Yuh see, from dat deh week deh done, di man start tell mi seh, yo, mi a big man and mi a work. But hold on. And mi a nuh him pickney, so him nah mind mi. Mi see yuh send mi some video weh yuh inna di, weh di place weh yuh work. Inna di washing machine. Yeah, mi see yuh send mi some video and mi a seh, watch mi likkle bredda a work, yuh know, mi feel proud. Mi all call mi friend dem a jail and prison and seh, yo, mi likkle bredda change him life, yuh know. So weh yuh seh, man nuh gi yuh no food? Man nuh gi mi no food. Jesus. And di man woman a di corruption. And yuh know di biggest fact bout it too? When him tell yuh seh nuh fi him place mi a come stay. But it's a fi him place. Him seh him buy mi. Woman place. Jesus Christ, Father God. And him woman thief. Hey. Him stepfather money and him run off. Yuh know seh mi know seh a nuh fi him place. Mi nuh send yuh over deh, yuh know. Cause watch, mi nuh like him, him woman nuh like mi, yuh know. Him woman nuh, anytime mi and mi bredda hold a reason, that's why mi and mi bredda nuh live three good. Cause anytime wi a hold a reason and woman see seh mi and mi bredda a live good, him just mash up di ting. So him a do use your fat and fry mi, that's why him a deal wid mi so and run mi out. Bwoy, mi nuh know how fat him a fry, but all mi can tell yuh, yuh know, to mi, it come like him even like Popeye. Him nuh like yuh and him nuh like mi, him nuh like di family. To mi, it come like him just like Popeye, cause him can use him and spin him pon him middle finger. I don't know weh him a do to mi bredda, yuh know. I don't know if him a spit pon yuh, mi nuh know weh him a do. Yuh see, yuh know wah a go gwaan? Him better nah all come back a Jamaica, yuh know. Cause mi a buss up har face. Him think a over Panama this. Calm down, man. Mi a buss up har face, yuh know. A dat mi nuh like wid yuh, yuh know, bro. Alright. Listen mi now. A nuh seh mi nuh believe yuh, yuh know. Mi believe yuh, but yuh see di record and weh yuh set when yuh was out here, mi just a go ask yuh fi di last time. Yuh neva nuh gi no trouble over deh. Mi nuh gi no trouble over deh. And yuh a work, and di video dem weh yuh send mi, a nuh just screenshot yuh screenshot dem or video dem and send mi seh yuh a work. Yuh a work. Mi a work fi true. Yuh can call Popeye. No, mi believe yuh, yuh know, cause mi haffi believe yuh as mi likkle bredda, yuh know. Yuh see mi? Cause mi nuh trust yuh, mi cyaan trust nobody else, yuh know. Yuh know wah a go gwaan yah now? Mi spend up di whole a mi money. Watch yah, look how mi a live. Two a wi live inna one room, one bed. Wi haffi sleep head and tail or sleep pon floor. If a woman come check yuh, mi haffi gone drink rum fi gi yuh space. Di same ting. Mi nuh like dem style yah, bredda. Mi a work hard fi see if yuh cyaan go inna di wrongs weh mi used to do. And di man seh fi send up yuh. And a nuh fi di man place. And look now, no. Di lady weh book di flight fi mi now, mi haffi gi har back di money deh, and mi nuh have it, yuh know. Yuh waan tell mi seh Popeye nuh fi come down yah and mi nuh murk? Yo. Listen mi, man. Listen mi, man. Yo, mi waan hold mi bredda and pop him and thump him inna head, yuh know, but listen mi, yuh know. A dat put mi inna prison inna di first place, yuh know. A dat a one a di ting why mi send yuh up deh, yuh know. Sometime Father God a test yuh, yuh know, bro. Him a test yuh, even know mi hurt, no, man, bredda. Suppose di neighbour dem come and see yuh a bawl now. Stop bawl, no, man. Bredda, mi feel a way, bredda, not even like a Jamaica man put mi out, yuh know. A Panama, mi nuh know nobody over deh, yuh know. A disrespect dat, yuh know. But Panama people dem nuh chat Jamaica. So how yuh survive when him put out yuh? Dat mi a try tell yuh seh is a girl weh come from Jamaica weh over deh fi a likkle while, man. One Jamaican girl? Yes, him put up yuh. Dat mi a try tell yuh. And that's why mi a tell yuh seh yuh fi love badness. Look, yuh see how God great? God see seh yuh a try, yuh know, and him send one angel, yuh know, one Jamaican angel, yuh know, fi put up yuh, yuh know. Weh yuh sleep, pon di floor? Pon di bed mi sleep wid har. Head and tail. So wah dat di angel do fi yuh? All a dat shit. But a she book di flight, mi seh wi haffi pay back di money, yuh know. God still love yuh. Stop pree di man. Stop pree Popeye fi damage him. Mek God damage him. As much as mi waan hurt him, by di end a di day a wi bredda. Wait, alright. Hear weh mi a seh now. Yuh cry, mi understand dat, cause yuh feel hurt. Mi cry inside. Weh yuh plan fi do yah now? Nuh bodda tell mi seh yuh a go come back out yah wid badness and a run up and down, yuh know. Mi cyaan bodda tek dem ting deh, yuh know, bredda. Plan fi do wah? Mi tell yuh seh mi nuh waan no work out yah, bredda. Mi nuh waan no work out yah. Father God, nuh bodda tell mi seh di bwoy come back from foreign and a square one yuh waan go back again. A Popeye mek mi a meds dem a something, mi nuh waan no work out yah. Mi and mi woman a live good. And through yuh fly down, watch all him slippers mi lef. Mi haffi mek mi woman rent a place, bro. Mi find one likkle woman since a gone weh a treat mi good, yuh know. Mi nice, nice woman, mi nice candy, yuh know. And through mi respect yuh, mi haffi mek yuh rent a place. Nuh bodda come back down yah wid dem a something yah, bwoy, mi cyaan tek it. Yuh a go bigger bredda. Yuh a mi bigger bredda. Mi love and mi respect yuh fi weh yuh do fi mi, but mi a go just see if mi can drink two rum pon di road and try free up mi mind. Just, so wi circle yuh back. Jesus. Puppy Dan, listen weh mi a seh. Just mek Popeye know seh him diss mi. As mi bigger bredda, just mek him know seh him diss mi. Father God, youth. Jesus Christ. Father, yuh know seh all weh di youth a seh him right, yuh know. Mi nuh even can tell him seh mi feel like hold Popeye and gi him three thump inna him face, yuh know, Popeye, youth. Father God, mi a pray, nuh mek mi likkle bredda go back inna him badness. Mi cyaan bodda wid it. Most a mi life, Father God, mi spend it a jail, prison, and mi nuh want him mek di same mistake weh mi mek, Father God. Just guide him. Jesus Christ, youth. Mek Popeye do dat to him man, man. And come mi spend up mi last money, Father God. Ramp, dem a ramp wid di badness right now, yuh know. A pray, yuh know. Yuh see, a yah so di bwoy Popeye bredda live too, yuh know. Cyaan ketch Harry. Ketch him shirt, yuh know. Puppy Dan, a wah now? First class, man. Know seh mi waan chat to yuh. First class. Oh, Popeye bredrin. Yeah, man, Popeye bredrin. Yeah, man. Wah gwaan, father? Yuh know seh Popeye mek mi stepdaughter tek weh whole a mi money offa mi card and den run off, and a some likkle badness mi a pree, cau right now mi haffi get back my money, yuh know. And mi cyaan get to Popeye, yuh know, dat's why mi come link yuh, yuh know. Hold on deh. Mi hear wah yuh seh, but wah yuh seh, Popeye mek yuh stepdaughter Yeah. tek weh yuh money Yeah, man, a some offa yuh card. So hold on. Weh mi nuh really understand. Popeye girlfriend a yuh stepdaughter? Yes. Lord God Almighty, Father. Weh Popeye deh? So Popeye, hold on. So yuh and Popeye a nuh friend den? Cau if yuh and Popeye a friend, Popeye suppose tell yuh seh him fly out, gone a Panama, him and yuh stepdaughter. Eh. Right now, a my money mi a defend. And yuh see, mi cyaan get back my money, bredda. Or one Throat sealer. A madness a start, yuh know, bredda. Yuh see mi? Try mek Popeye know seh a my money mi a defend, yuh know, bredda. No chatting, no chalala ting, yuh know, right now. A mad rass, yuh know. Yuh want Popeye number fi call him? Mi have Popeye number, Popeye nah answer mi. So, no, bredda, no disrespect. Mi know seh yuh and Popeye, but wah dat have fi do wid mi now? Yuh a gi mi a message fi gi him? Yuh a Popeye bredda. Mi a mek yuh know clear weh mi deh pon, cau mi cyaan get to him. So yuh get to him and mek him know seh, yo, di money fi forward back ASAP. Pon timing. Yuh watch yah now, now, mi kinda realize a di 2000 yah now. And mi miss out a lot a tings. So yuh a gi mi a message fi gi Popeye. Cau a message yuh a gi mi fi gi Popeye fi yuh money. Yeah. If, oh, yeah, man, mi cyaan tell him dat, mi friend, man. If him nah deal wid it, a yuh haffi go deal wid it, yuh know. Cau mi cyaan see Popeye, a yuh mi see, yuh know, bad man. A deh so di ting deh, yuh know. Mi? Quick and fast mi a talk bout, yuh know. But father, a nuh mi tek yuh money, father. Mi nuh business bout dat. Get to Popeye. Somebody a go pay for it, bredda. Father, mi nuh know bout yuh and Popeye ting, so yuh a nuh want unu just leave mi out a nuh business. No, yuh already involved, and yuh and Popeye a bredda. A yuh mi haffi get to fi get to Popeye. Mi cyaan see Popeye. Hear wah yuh seh, Popeye deh? Foreign. Mi a old bad man, mi nah no visa, mi cyaan jail Popeye, yuh know, bredda. So yuh get Popeye here or yuh pay di consequences, yuh know, bro. Father God. Deh so it deh, yuh know. All a mi wrongs dem weh mi do, Father God, a dem a tribulation yuh a gi mi, Father God. Back another reasoning, a dat mi a seh, brawling. Father God, all a sin dem, all a wrongs dem weh mi do, a so yuh a repay mi, a so mi a, oh God, yo, Jesus Christ. Popeye, weh yuh put mi inna? Di amount a stress weh mi have pon mi head. Come like Popeye a put mi inna more problem and problem. Hey, yuh know wah? Mi haffi go link mi woman, yuh know. Cau only him can talk to mi right now and show mi di right ting weh fi do. Babes. See mi run here so. Morning. Morning, wah happen? Why yuh look so? Stressed out, tired. Mi a try hold di faith. Cyaan manage it. A wah happen again? Lord Jesus. Hope a nuh none trouble yuh put yuhself inna again. Wah happen again? Babe, mi nuh put miself inna trouble, but it come like trouble a try put fi demself inna my way. Yuh know mi siddung and mi tell yuh all a my problem since mi and yuh start talk. Basically, di reason why yuh deh yah so because mi bredda come back from foreign, cau mi send him over deh. Spend up di whole a mi money. Send him over mi bredda Popeye. Feel seh him coulda get a better life. Square one. Him come back. Now him a pree fi damage Popeye. Seh Popeye diss him because Popeye throw him out because him and him woman over deh. Him woman seh, "Mi son, mi bredda cyaan do this." So him throw him out. Although mi vex and mi feel like mi waan hold Popeye and mash him up, but by end a di day, yuh know weh mi a come from. Don't bother with it. And mi cyaan a try seh right and a do right fi mi likkle bredda see. So him lef gone, seh him gone drink yah now. Boom, mi out inna di house now a try fi see if mi can hold a meds, better him look. Mi hear door knock up. When mi check so a Puppy Dan come back. A one youth weh name First Class. But mi kinda pick up di youth and realize seh mi know him. Yuh understand? A Popeye friend. Di youth come wid Nuh bother think bout it too much. Babes, di youth come wid gun. A look fi Popeye. Seh him stepdaughter, dat a di girl weh Popeye deh wid, weh dem deh a Panama. Seh di girl tek weh him card, him and Popeye. And when him go a machine, when him go a bank, di whole a him money done. Seh him a tell mi seh if him cyaan find Popeye fi Popeye pay back him money, a mi haffi go pay fi it. Cau badness him a deal wid and a hold up all him waist. Mi nuh understand. Look here. Listen, listen. Mi nuh waan yuh go back a no more prison. Yuh understand? Hello, mi nuh waan yuh go back a no more prison. Memba seh yuh did in deh and it stress yuh out. And yuh see how it did difficult when yuh just come out fi go back pon yuh foot. So guess what? Don't mek da youth deh draw yuh out. From yuh see him, yuh know seh a trouble. Babes, di amount a problem mi have pon mi head. See mi bredda come back. So yuh nuh waan report it? Yuh nuh waan report it? If him carry gun come over yuh yard. Babe, mi nuh grow so. Dat nuh inna fi wi book. A nuh so fi wi ting come down, babes. But fi avoid di problem, mi think yuh shoulda talk to one head authority bout it, because this serious. From gun involve, a serious something and a nuh nothing normal this. Di only principal and vice principal mi can talk to. Yuh mi come check as a vice principal. Mi nuh waan yuh go back inna. And mi done chat to Father God already. Mi nah go out a station, a nuh mi dat, babes. Mi a holy. Mi have Puppy Dan problem pon mi head. Mi have mi likkle bredda problem a try fi sort out, fi him nuh go back inna badness. Di youth so good inna music. Mi have whole heap a ting, mi nuh even have a steady work. A now and then mi get some likkle tiling. So, mi nuh understand, cause him and Popeye inna argument bout card and whatever, this and that. How yuh involve inna it? True a yuh bredda? Him, him a seh true a my bredda. Dat nuh have nothing fi do wid yuh. Yuh nuh have him card. A nuh mi tek weh him money. And a nuh yuh have him card wid, mi nuh understand this. Yuh know a one ting mi a pray, just tell mi if mi wrong or mi right. Cause di only solution mi see right now, Popeye have him good house lock up up a Red Ground, yuh know. Wid microwave, bed, fridge, washing machine inna it, yuh know. A one ting mi a plan fi do, yuh know, although mi know seh it wrong, yuh know. Mi a plan fi just go up deh go kick off di door, yuh know, and sell weh mi can sell and gi di youth di money, yuh know. No, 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 mi nah encourage yuh fi do dat. No, sir. Babes. No. So if di youth dem a come back, yuh know. Call Popeye pon him phone. Mi a call Popeye and mi nah get Popeye. Even di youth dem a call Popeye and nah get him. Use one different number call him. Him know yuh number, so maybe him nah answer. Babes, mi a go listen weh yuh seh. But if mi call him pon a different number and Popeye nuh answer him phone over Panama, di only ting mi can do, cause by any day, mi nah mek a man come shoot mi inna mi face, yuh know. Mi nah mek a man come stop my food, yuh know, although mi a try fi avoid problem, yuh know. So di only ting mi can do, when mi know it a go wrong. But a two way yuh a think, or wah? Yuh a think one way, weh yuh a do? Mi a think A and B. Negative, yeah, yuh a think negative and positive. Listen yah now, yuh put down di negative side. Do not put yuhself inna any problem. Mek somebody call him pon fi dem phone or borrow di phone then and use it. Dat mean is a different number and get in touch wid Popeye and see. Dem wi answer. Some people, when dem nuh waan answer yuh phone, a true dem know yuh number. Use a different number, call him. Yuh understand? And see if yuh can solve out this wid him, because him lef yuh inna problem yah now as him bredda. And that is not fair. Dat nuh fair. Mi love yuh and mi respect yuh, mi a go listen, yuh know. But mi a go tell yuh di honest truth, yuh know. Mi rather do wrong fi mek it right, yuh know, fi go sell out him fridge and gi di youth him money, yuh know. But yuh see, as weh yuh seh, mi a call him pon a different number and find out if him really tek weh di youth card and owe di youth first, yuh know. Yuh rather do wrong. Weh yuh seh mi fi do? Just go call. All when yuh and Popeye a bredda. Popeye is not here, and yuh go bruk him house and tek out things, sell it and gi man money. True yuh nuh want no problem. Yuh a tek yuhself out a one problem and still deh put yuhself inna one other problem. Name Tommy Lee. Mi a just use him phone and see if mi can call Popeye. Yuh hear weh mi just seh? Mi a go just do it. If yuh go bruk yuh bredda house, tek out him things dem without fi him consent, him can all seh him miss weh him nuh miss. So yuh a try tek yuhself out a one problem and then sink yuhself down inna one next problem. Dat nuh mek no sense. Borrow one next somebody phone and call him and talk to him bout it. So if him have di card fi true, him send back di people dem money and mek yuh present it to di person. Mi cyaan tek no more problem, and if yuh gone a prison again, yuh nuh know much years yuh go get, yuh nuh know how long yuh a stay in deh, and then yuh lef mi out yah so fi stress out. Mi cyaan bother. Alright, mi a go link one a mi bredrin or call one a mi bredrin. See deh how much clothes mi just done wash fi yuh from morning. Mi cyaan bother wid it right now. Yeah, just see if yuh can look bout some something. Anytime mi circle, mi see mi can, 'cause mi kinda all hungry. Although mi nuh really feel like eat no food, but mi just kinda feel hungry. So yuh nah go eat sake a dem? Nuh bother put this pon yuh head, man. Mi soon forward, yuh hear? When mi nuh understand. Di year just start. And when a nuh one thing, a di other thing. Just calm down, man. Nuh worry bout dat. Mi soon forward. Alright. Jesus Christ. Mi cyaan bother yah, man. So number yah a call mi and hang up. Hello. Yo, Juke, how yuh pree? Weh yuh seh, bwoy dem hot pon di road? Alright, mi fada, respect. Jesus Christ, mi fada. Wah now? Wah gwaan, General? Oh God, a long time mi nuh see yuh, from mi come from prison, mi never see. Oh God, mi friend, man. Jah Jah, youth. Weh yuh deh, a work yuh deh pon? Yeah, yuh see it. Yo, watch out, mi fada. No disrespect, yuh know. Yuh know mi a tiler, yuh know. Yeah. And mi nuh really waan go back inna di problem and di violence, yuh know. Any tiling work yuh get, mi fada, just call mi. Yuh have di digits, and I say, alright, nuh sorry. Big up yuhself, hear? Right, that's the same thing. Remember, yuh know mi, Don. Bless up, hear? Yeah. Yo, hail up Phantom fi mi, hear? Yeah. Dat a code. Yeah, man. Big up. Alright, mi fada. Manners, hear? Room. Yeah, daddy, room. Jah Jah, youth. Long time mi nuh see dat. Oh, mi mother. Just cool, man. Big up yuhself, man. Mi a link yuh, man. Yuh see mi? Heart a love. Hear dat? Room. Dat a code. People, likkle girl a get biggie, man. Jesus Christ. Gyal dem a grow big, yo. Oh, bredda, how yuh pree? Bro, 'cause a dem a lifestyle yuh come fi live, bredda. Rum. What kinda dirty style dem a, bredda? Yuh deh a roadside, yo, yuh know yuh seh police up on di road, bredda. What kinda style dem a, Puppy Don, youth? Bredda, yo, bredda, yuh nuh really understand wah a gwaan, yuh know, bredda. Dat mi a tell yuh, yuh know. Bro, yuh seh yuh a come hold a drink and cool down, yuh deh yah so wid knife and Jesus, bredda, yo, Puppy Don, weh yuh deh pon? Weh yuh want outta life, bro? Weh yuh want outta life, bro? Yuh a go mek sure one likkle one man style yuh dat a yuh bredda and fling yuh back a Jamaica, bredda. Yuh still have a chance, bredda. A nuh hell yuh deh. A nuh dead house yuh deh, bro. Everything weh yuh go through inna life, a dat mek yuh who yuh are. Sometime yuh haffi go through di dirty, di rough set a river, di rain. So when yuh reach yuh destination, bredda, yuh can know seh yuh win, bro. A test Father God a test yuh, bro. Yuh know how much time yuh go do a prison, dawg, and deh yah so. Still a batter. Right now, is a different stress forward pon my brain right now, yuh know. Right now, one a mi general dem come link mi yah so, yuh know, and tell mi seh one likkle girl weh mi did a talk to, yuh know, a come talk bout mi breed, and di girl deh a chat to whole heap a man different from mi, yuh know. And mi nah mind no jacket, yuh know. Which girl yuh a talk bout? No first class sister. Yuh know, brown youth deh weh have a tattoo over here, likkle slim girl. What yuh mean? A dat mi a try fi tell yuh, yuh know, likkle bredda. Sometime unu haffi tek up responsibility. 'Cause by any idea, if a nuh yuh breed yuh used to go deh. Bredda, mi use condom when mi and her a work. Yo, hear weh mi a seh, as a chat bout. My youth. Father, yuh seh as a talk bout dat, listen weh mi a seh. Bredda, di youth weh name First Class just come round a mi yard wid gun. Wid wah? Wid wah? Man come wid gun. Seh if him cyaan ketch Papa, him a go ketch mi, bro. Bredda, mi didn't even all waan hear yuh story too, yuh know. If a nuh dirt yuh a go mek mi dirt all di bwoy dem, mi didn't even waan hear yuh story, yuh know. Yuh feel like a chatting mi deh pon. Bredda, oi, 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 wah happen to yuh, bredda? Bredda, listen weh mi a seh. Mi a nuh likkle bredda weh yuh know again, yuh hear? Mi a big bredda, mi nuh likkle puppy. Don't do dat again. 'Cause yuh see all yuh, yuh badness boil down. 'Cause yuh mek bwoy come inna yuh yard wid gun. Yo, mi shoulda all round yah see if mi nuh wheel off and squeeze all two inna him face. Yo. Likkle bredda, a nuh boil down mi boil down, bro. A focus mi a focus now, mi friend. Mi just nuh waan yuh get inna di same problem, di same hot water weh mi inna. A yuh nuh focus, yuh a boil up too much. And mi know when yuh cool down, yuh cool down a prison or dead house, mi likkle bredda. Who feels it knows it, mi likkle bredda. Who feels it knows it, bro. Yo, Father T, every time mi look pon a youth deh, a yuh mi see. Don't give up on him, bredda. Have faith. Mi rate yuh inna di street, yuh know dat. Weh Popeye dem feel like dem a deal wid, yuh know, bredda. Real life, yuh know. Pinky, wah yuh pray? Bro, how mi can walk and a step so? Sister, true yuh don't even know, bro. I tell yuh seh right now, mi go up a NCB. And mi go check back pon di funds dem, and dem a tell mi seh dem cyaan recover it, nor can I be compensated because di card was used to access di funds and tek off di funds. Yuh see mi? So dem feel like seh a mi tek off di money and a try something, yuh know. So right now, when yuh see mi lef out earlier, a hear mi hear seh Popeye bredda live up pon di road up so, yuh know. A him mi go page, yuh know, cause mek him know brawling seh, yo, if mi cyaan get back my money from Popeye, a him haffi go pay mi, yuh know. A Spinky, my youth, pon God, yuh know, my youth, dem a feel it, yuh know. My thing nah go so, yuh know. Bro, mi understand weh yuh a seh, but, bro, mi nuh want yuh get yuhself inna no problem right now. Mi already inna problem, yuh know, see whole a mi money gone. Sis, mi cyaan believe seh girl do mi dis, yuh know. Come mi tek care a girl, a did even fi mi pickney and come mi deal wid her. Yeah, yuh a talk bout she, but wah shock mi right now is, mi never know seh Popeye woulda do yuh such a thing. Eh? A seh him name friend, bredda. That's why yuh see mi nuh keep friend, bredda. Coulda do yuh such a thing, bro. Eh? Mi always a tell yuh since, yuh know, seh, di only somebody yuh supposed to trust a yuh sister weh yuh live wid yah so. But yuh love friend too much. Anyways, mi nah go seh yuh love friend too much, but guess what now? Him bredda. Look how mi a go deh wid all him bredda and sitten. Yo, mi a tell yuh, somebody a go pay. Mi haffi get back mi money, or else a bloodbath. Bro. A deh so it reach. Nah, God. Why Every time mi call Popeye, Popeye nah answer, yuh know. Mi stepdaughter block mi, yuh know. So my money a go. A fool dem tek mi fa? My money a finance, mi hear seh a foreign di two a dem deh, yuh know. Alright. And dat him bredda just tell mi seh a foreign dem deh, yuh know. A live it up, yuh know. Oh, Jesus. And mi deh yah back and forth from NCB to yard and cyaan get mi money, yuh know. Dem confirm wid mi seh mi nah go be compensated or can dem retrieve di funds, yuh know. Cause di funds already draw, yuh know. Bro, mi nuh know wah fi tell yuh seh right now, but mi just cyaan tek di problem weh a come. Weh a come fi mi way right now. Cause yuh a go get yuhself inna trouble. And mi a go lie down pon di ground and mi haffi go get up and mi haffi go bawl, mi haffi go roll, mi haffi go do dis and dat. Sis, yuh nuh need fi do dat, man. Or mi haffi come visit yuh down a jail. Sis, nuh worry bout dat, man. Dem a go find mi money, and right now mi nuh want to tangle yuh up inna my business right now, yuh know, cause yuh look like yuh already a yuh stress a deal wid, yuh know, right now inna mi room mi a go, yuh know. Yuh see mi? Cyaan believe, bredda. Like, seriously, bro? Go look after something fi eat. Jesus Christ. Bredda, oi, oi, wah happen to yuh, bredda? Bredda, listen wah mi a seh. Mi a nuh likkle bredda weh yuh know again, yuh hear? Mi a big bredda, mi nuh likkle puppy. Don't do dat again. Hey, bwoy, mek mi tell yuh something. Not because mi and yuh a bredda. Don't put yuh hand pon mi again. A weh yuh a drape? Hey, bwoy, don't play wid mi. A matter of fact, gi mi yuh phone, mek mi call Popeye. Cause new number yuh have. Bredda, really dis yuh gone to, bredda? Really dis yuh gone to, bredda? Oh, yuh nearly drape mi out just a likkle while. Yuh see deh? Mi a call Popeye. Dis yuh gone to, bredda? Wah gwaan, big bro? Wicked big bro, Popeye. A so yuh deal wid yuh bredda? A so yuh deal wid yuh likkle bredda? Wah mi do now? Yuh know seh yuh a one wicked bredda. Every time yuh try fi live good as a bredda, it's like, wah mek yuh throw out di likkle youth, Popeye? No, listen mi, man. Di man come a foreign. Him seh him waan come look work. Mi carry di man come a foreign. Seh, yeah, a mek him go look work, yes. Di man have him money a spend pon woman. And then di man fi mi woman cyaan gree again. So, hold on, mi waan find out something. Di three a wi a bredda. And regardless, mi and yuh and him nuh live good. Mi just come back yah now from hell, work some money, have some money, and yuh see seh di youth out yah a gi problem and yuh seh yuh a go tek him. Di youth tell mi seh him a work, so mi a ask yuh a question. Him inna work fi true? Yeah, man, him inna work, but him a tek him money and waste pon gyal. So, alright, just seh him a waste him money pon woman. So wah mek yuh throw out di youth? Yuh couldn't talk to di youth as yuh likkle bredda, Popeye? No, it's not me, yuh know. It's di woman in charge, yuh know. Di woman have di money. No, wah yuh seh, look well, a woman in charge? Di woman in charge. So di woman in charge a yuh and yuh bredda over deh? Alright, alright. Mi understand dat. Mi soon get over dat. Weh mi waan know now, one youth just come round a mi yard a when? I think a when? A yesterday or day before yesterday. First Class, yuh know him, right? Popeye, why unu tek weh di youth money and him car and everything? And mek di youth come and a pop off gun pon mi. Tell mi di truth now. No, man, a nuh my part a problem dat, yuh know. A fi him sort a people dem and di girl thief di money from di stepfather. Mi nuh responsible fi dat, yuh know. Mi nuh business wid dat. So, Popeye, nuh yuh woman, bredda, nuh yuh woman. A yuh woman, yuh suppose to tell yuh woman seh a wrong thing him do, him tek weh di man car all weh a him stepfather, Popeye. And yuh a spend di money and a enjoy di money and a post up. All a dem post, yuh even send one 20 lakh come gi mi weh day inna December. No, mi nuh have it, man. Mi tell di woman have di card and Jesus Christ, bredda. Popeye, yuh hear wah? Mi call yuh back. Alright. Yuh a run up mi blood pressure. Mi call yuh back, youth. Alright. Father God, youth. Popeye seh a him woman run di show. Come Popeye mek mi waste money and send up di youth up deh, and now di youth waan kill him. Father God, youth. Jesus Christ, youth. Father God, youth. Father God, youth. Dem seh di Babe, wah happen? Why yuh nuh come fi food? Babe, sorry bout dat, yeah, man. Yuh know, from yuh see mi nuh forward and yuh nuh even see mi come down yah come sleep last night. Mi couldn't just come down yah come sleep and come lie down wid pure stress and a tell yuh pure things a stress out yuh more. Yuh get through to Popeye? A him mi just, as I talk, babes, a him mi just come off a phone wid. Mi nuh So wah him seh? Basically, yuh have di people dem card fi yuh a use dem money? Mi listen wah yuh seh. Or matter of fact, Puppy Don buy a phone, so mi just use and call Popeye and Popeye answer di phone. Him never even answer Puppy Don first number, him never even answer my number. Basically, mi answer it. Hello? Basically, Popeye come like him a talk like him still deh a Panama. Mi hear some people inna di place a seh, "Kneel up dis, pull down dis." Yuh understand? So, wait, mi just waan hear wah yuh have fi seh. Yuh a go get di card from him fi give back? Babes, mi a try reach yuh, babes. Him seh, him see him girlfriend a use a card and him ask him girlfriend weh him get a card fi a use and a pull down so much money. Him seh, him girlfriend seh, a him stepfather gi him di card fi use di money. So, through him know seh him and him stepfather have a good relationship, him girlfriend and him stepfather have a good relationship, him nah pree dat. So him seh a nuh fi him problem dat. A fi him woman And him woman stepfather problem dat. So him bring back a square one again. Oh, Jesus. So yuh nuh explain and tell him di problem weh yuh inna now sake a weh him over deh a do wid dat deh car deh. Mi a explain and tell Popeye all a di problem. Seh di youth come round yah, violence wid all gun. Weh yuh seh, hello, I can hear you now. And hang up him phone. A just few likkle days him did deh and him start speak already. Mi nah Popeye deh a Jamaica. Mi know. Babes, di people dem over Panama a chat different language. Mi hear somebody inna yuh background a seh, "Yuh want mi fi nail dis yah so? Alright, pull down yah so." A Spanish dem speak, so a wah do him? Popeye deh a Jamaica come like him nuh want fi know, babes. And a tell lie. And basically, mi a try fi show Popeye seh if di girl tek out di man card, talk to yuh girlfriend, mek him bring back di card and him and him girlfriend go sort out dat wid di man, cause di man want him. Mi nuh understand. So wah go happen now? How yuh go get back di card now fi stop dis a problem yah? Yuh nuh done nuh seh, yuh know. Yesterday, when mi lef around a yuh yard, mi see Puppy Dan out a one bar just a drink. Puppy Dan have knife, kerchief, cigarette inna mouth. Hitch up a roadside. So mi dash her di rum, dash her di cigarette. And mi did a talk to youth a show him seh first class come round and come draw gun pon mi. Him a tell mi seh right now, a murder him waan go murder him, seh mi nuh want him murder him. A matter of fact, mi fi gwaan weh go. So mi go hold mi bredda and a tell him seh, no, dat a nuh di way. Flash off mi and drape mi. Yeah. Mi bredda drape mi and a tell mi seh mi get cold up. Dis ting a get too far now. Dis morning now mi wake up, cause true mi stress out when mi wake up now. Mi nuh even know what time him come in, mi see him pon di floor, cause true mi and him nuh chat, him haffi sleep pon di ground. So as mi wake up, mi tek up di broomstick fi go. Oh, Jesus. A some water mi throw pon him, him nuh so. Babe, go see if yuh can talk to him yah, man. Cause by any idea, mi cyaan bother him a stress right now. See him deh. Babe, mi run a so yah, man. No bother wid mi. Alright, done. Mi understand. Mi understand, but wah happen? Mi look so. Deh, a go and hold dem, yuh know. Mi hear wah gwaan, yuh know, bout one card and some money weh deh pon card and one heap a something. But unu nuh haffi tek dis ting. Yuh nuh tek it too far, I swear to God. Mi all a get confused because dis moment mi hear dis, di next moment mi hear dat. Now yuh and yuh bredda inna argument. Fi tell yuh di truth, mi nuh really waan hear bout di card part, and a nuh my business dat, yuh know. A Popeye and Coloring Book business. Mi nuh involve inna dat. Case if dem nuh waan mi do it right, mi nuh business wid it. Anyway, yuh might nuh look pon it as nothing, but a serious something. A serious ting a gwaan, cause see yuh and fi yuh bredda start fight yah now. Till unu a dash water pon one another and drape up one another. Mi nuh understand dis. A nuh fight mi a fight him, yuh know. But him haffi just understand seh mi nuh likkle bwoy again, yuh know. Mi a big man, yuh know. Mi nuh likkle bwoy, so nuh bother feel like seh yuh can deal wid mi certain way. A nuh so it go again. Mi nuh likkle puppy, mi a big dog. Mi understand. But mi think unu can deal wid it more better. Cause unu a bredda. And mi nuh want it, none out a di three a unu go unalive unu one another sake a people and dem card and stepdaughter and money and one heap a sittn. Mi nuh understand, unu need fi siddung and talk bout dis more better because all di neighbour dem over deh so all bout suppose to a hear unu. Mi nuh understand, unu need fi stop. It nuh sound good, it nuh look good. Police will lock unu up, yuh know. All unu nuh a bredda. A war unu a war. And a it dem out deh fah, fi protect and serve. And unu deh war unu one another. Yuh mad? If yuh have any problem, yuh need fi tell mi. What is the problem? Mi just cyaan bother di bother. Cause from mi come, mi see yuh face, it look real sad, and mi know seh something happen. Wah problem? Why yuh tell mi wah problem? Wah problem? Just tell mi wah problem. Yuh got some new tenant over deh so. A cry and cry. Wah happen to yuh? This is my biggest problem right now. How mi deh yah, and mi swear mi bigger bredda Coloring Book go through. When mi did deh down yah, mi a behave bad, and mi bigger bredda sacrifice fi himself and sacrifice fi him time. And seh him a send mi over weh Popeye deh, fi mi get a better life and see if mi can change. And mi go over deh and mi nah do nothing at all. And Popeye mek woman put mi out. Yuh know how mi feel right now? A Popeye a my biggest problem. Popeye. Alright, mi understand. And not even like seh a Jamaica mi deh when him put mi out. A over foreign, mi didn't even know nobody over deh. Dem di people deh speak Spanish. Oh, God. But yuh didn't even know, yuh know, man. Every day mi get up wid dat pon mi heart, yuh know. Alright, don't cry. Mi understand how yuh feel. But yuh cyaan think vile. Yuh see, from di vile come inna yuh head, eh? Yuh know what violence bring out, don't? War. Yeah, man. And from di war start, it mean death. And guess what? It nah go mek no sense. Yuh bredda did deh a prison already. Yuh understand? And mi a try fi encourage him fi him nuh go back there. And mi can see seh him a be a different person. Do, mi nuh want him go back. Yo, all my bredda a move like him a idiot, and yuh see fi all fi him badness water down. Yuh nuh see him career flop out. No, maybe. Yuh cyaan mek man come over yah so wid gun pon yuh. Yo, mi a tell yuh seh a deh yah mi shoulda all deh yah too, yuh know, see if mi nah slap di bwoy deh all, yeah. A she even know how mi feel right now, yuh know. Then him a come all tell mi seh fi calm down. No bwoy nuh fi ramp wid my family dem. Yuh mad, cyaan come over yah so wid gun. Yo, matter of fact, no disrespect, yuh know, but mi didn't even all want to hear nothing more about the conversation, cause all a just a get mi all mad too. All my bredda all come dash water pon mi phone, go dash water pon first class. A mi hot fa? A mi hot fa? Yo, yo, alright, calm down. Mi deh yah so, yeah, man. Cause maybe, a mi hot fa? A mi hot fa? A first class if yuh dash water pon air. Yo, yo, mi didn't even inna a bag a family problem. Father God, mi see seh yuh a try mi, yuh know. See seh yuh a try mi, but if mi hold out a prison, mi must can hold out right now, yuh know. Hello? Hello? Wah gwaan? Weh yuh bredda deh? Puppy Dan. Puppy Dan? Yeah man, him round a him house, so wah pree? A him mi come fi see. Mi a try remember. Mi nah pick up. Like, mi see yuh face already, but mi nah pick up. A mi a slim brown girl weh mi and him used to talk. Oh, one a di girl weh used to come in now and then. Oh yeah man, him round a back deh. Go crosses round a back deh. Alright, thanks. Alright, big up yuhself. Babe, mi just talk to him, yuh know. Mi just talk to him, but bwoy, mi cyaan manage it, mi cyaan manage it. Mi talk to him, mi nuh know, him serious, him a talk some things and mi cyaan bother, mi cyaan bother. Mi nuh know how mi a go deal wid dis. Maybe mi all haffi go call Popeye and talk to him. Mi nuh understand wah a gwaan. Just do dat fi mi, cause hear wah gwaan now. Just look inna dis a way. Di only three somebody weh leave inna di family a mi, Popeye and Puppy Dan. Popeye done fi him, yuh know, see fi him style already, him nuh focus. Yuh understand? So if mi go do so boom and go look fi man wid gun weh come pop off gun pon mi, him nuh understand, yuh know. So if mi a do badness and him a do badness, basically him a go go a prison, or mi a go go a prison and wi a go dead. Di family dead. A it mi a try show him. Mi just talk to him, mi just talk to him. So wah him seh, babes? Wah him problem? Like, wah? Bwoy, him stress out bout whole heap a things. But anyway, memba di food round deh. Mi cook yuh food, and yuh nuh come fi it. Sorry, babe, sorry bout dat. A matter of fact, come on up, gi mi. Mi see one a him likkle butter ears girl gone round deh. Maybe dem gone round deh gone F. Dem, him better wash him sheet, yuh know. A him woman dat? And di woman seh him and him used to talk when, before him go a Panama or foreign. A girl dis? Him look different though. Babes, come on yah, man. So weh him come round yah fa? Weh him gone in deh so gone do? Suppose it cause problem now. A cold time, yuh know, him must want him likkle warm up. A must dat. Weh yuh, then yuh, mi nuh want inna dem likkle business. Come on, come on yah, man. Babes, although mi stress out, yuh know, mi cold and want likkle warm up too, yuh know. Come on. Maybe Papa. Puppy Dan. A who dat? Come here. Yuh nuh happy fi Yo, easy, easy. Wah pree? Weh yuh come over yah so? Wah pree? Cause mi nuh deh pon weh yuh deh pon, yuh know. Wah pree? So yuh nuh happy fi see mi, why yuh deh gwaan so? Mi mean happy fi see yuh. Wah yuh real reason yuh come over yah so? Wah pree? Mi hear seh yuh did deh a foreign. Who tell yuh seh mi did deh a foreign? Yuh have something name social media, right? So a so yuh a siddung and a watch out man life? Why yuh a behave so? Yo, mi nuh waan talk bout dat. Why yuh a behave so? A yah so mi nuh deh a foreign, a yah so mi deh. So why reason why yuh come over yah so? A dat mi waan know. Mi pregnant. Pregnant? Well, and weh dat have fi do wid mi? And a fi yuh. Fi who? Yuh know seh it come like yuh a one mad smaddy though. How dat fi be fi mi? Yuh lick yuh head or something? Lower yuh tone. Weh yuh mean lower mi tone? Memba seh when mi and yuh did a have sex, mi use condom, yuh know. So yuh a come talk bout. And mind how yuh a point yuh hand up inna mi face. Mind how what point up inna who face? Memba seh one a di time mi did hear seh yuh all inna business wid mi bredda Popeye too, yuh know. Plus yuh have yuh other man, yuh know. So yuh a come talk bout mind dat. I want tell yuh. Yuh sick. Yuh sick? If nobody at all fraid a yuh, mi, Pinky, nuh fraid a yuh. Mi nuh waan yuh fi fraid a mi. A dat mi a tell yuh, mi nuh waan yuh fraid a mi. So mi nuh know why yuh come raise up yuh voice pon mi. Man, go find mi bredda overseas and gi him dat, or go gi yuh man dat. I want tell yuh, a jacket yuh waan come gi man. So yuh a pin yuh bredda pon mi now? What yuh mean? So mi nuh hear seh unu inna business? Mi? I want tell yuh, nuh feel like seh unu can trick man, yuh. Mi nuh like some a unu, yuh know. A so yuh operate. What yuh mean if a so mi operate? No gyal cyaan gi mi no jacket, I want tell yuh. Mi see yuh might stand up deh so and a talk bout how no gyal cyaan do dis and no gyal cyaan dat. Just mind how yuh hand a touch mi. Yuh hear mi a tell yuh? Mi nuh deh pon weh yuh deh pon, yuh hear? A dat mi a tell yuh to yuh. And stop from point up inna mi face. And weh yuh a go do bout dat? Mean by weh mi go do bout it? Yuh feel like, look pon mi, yuh see mi a smile? Weh mean by weh mi go do bout it? Cause a haffi joke ting dis. Man, tek yuh jacket and go gi somebody, yuh hear? Don't worry yuhself. Mi a go tell mi bredda dis right now. And weh yuh bredda can do? Weh yuh bredda can do? Shell out unu face. Like yuh waan mi come beat some shot over unu yard. Dat youth, I want to unu, man. Yuh come gwaan like yuh bredda a nobody. Yuh a somebody. I'm the idiot youth. Bro. Yo. Problem, problem, problem. A yuh problem now? Mi go round a yard a while ago, yuh know. And mi nuh see yuh, so mi a figure out seh maybe yuh deh round. Yeah, man, a round yah so mi deh, man. Wah happen to yuh now? Yuh know seh mi go round a Puppy Dan a while ago. Fi link him. Fi tell him seh mi, oh, watch out, bro, too so much tings deh pon mi head too, yuh know. Mi never tell yuh seh mi pregnant. No. Mi pregnant. And mi go round deh fi tell him seh, yo, mi pregnant and a fi yuh it. Yuh know seh di bwoy diss mi. Di bwoy style mi di wickedest kinda way, come up inna mi face and a push up him hand wid him body and a talk bout. Lie yuh a tell, man. Yes, bro. Just seh so, man. And a talk bout how him a come round a mi yard, come shoot up yuh, everybody round deh, all yuh. Eh? Eh? Yeah. So a get mi haffi go get rid a him den, yuh know. And mi haffi tell him seh yuh cyaan come a my bredda yard come do nothing. Yuh mad, mi a reach him before him reach mi right now. I shoulda today, but a just because, yo, mi learn out all di ting last night and den dash away whole a di teeth dem. But wi a get something right now, so if a nuh tonight, a tomorrow. But him haffi go get page. Bredda, him a now seh how yuh workless and how yuh a nuh nobody. And everybody round deh come like one dirty piece a cloth weh dem tape up. Yeah, man, mi love when dem hype up demself. Yeah, bro, so mi love when dem hype up demself, man. And disrespect and a gwaan wid himself and how yuh a baby bad man, yuh cyaan do nothing. Mi love when dem underestimate di ting, man. Yuh see how mi deal wid dem. I better yuh hear bout it. Nuh worry yuhself, man. And yuh nuh even did a tell mi seh him breed yuh. Dem yah man yah mek breed yuh. Look a workless man yah come disown him pickney. Him workless fi true, man. Mi shoulda bring yuh and mek yuh box him up before mi dirty him, yuh know. I'm to yuh, man. Right, mi a deal wid him, man. Nuh worry yuhself, man. Yuh a go hear bout him, man. Yuh understand? So yuh alright though? Mi good, man. Mi good, man. Everything. Yuh nuh hungry? Wait, yuh cook round deh? Yeah. And mi soon check yuh round a yard. Alright, later. Yeah, man. But nuh worry yuhself, man. Mi a do yuh dirt, man. Yeah, bro. Deal wid dem. Alright, love yuh. Dem, man. Yeah. I'm to dem likkle bwoy yah, man. Bad dawg, wi haffi go get something, yuh know. Hello. Yo, bredda. Yeah. Mi seh fi yuh bredrin, di police bredrin, outta gate yah so. Parole officer, public. Di parole officer, yeah. Yeah, man, tell him fi come, man. Mi clean, man. Mi clean. Bro, mi nuh good. Gun under di pillow, bro. Mi gun under di pillow. Jesus Christ, yute, babes. Babes, get up, get up. Come, come, gwaan like yuh lie down inna bed. Mi waan fi act like yuh naked. Hurry up. Jesus. Amen. Yeah, yeah, Psalms 23. Father. Wah gwaan then? Wah gwaan? Everything alright? Yeah, mi daddy, man. Yuh know yuh go already, yuh know, 'cause mi haffi, yuh know, oh, check God, mi father, man, yuh haffi do yuh work, man. Mi glad yuh come link mi too. A long time mi never see yuh from mi lef hell. Yeah, man, a so yuh go, man. But yuh know seh wi haffi still, yuh know, check in and, oh, yuh down deh? Oh, yuh know seh mi and di Empress inside deh. Di Empress deh? Yeah, man, mi just done. Ah, yeah, man, man. Gwaan cool out, yuh know. Yeah. Wipe off yuh hand, 'cause, yuh know, mi need go to di bathroom. Don't worry about that, man. Wah mi a seh is this. Yeah, father. Mi see three bottle rum yah so. Dat mean seh a three a unu deh, right? Eh? Oh, yuh cyaan sure seh a three a wi still, but, yuh know, a mi likkle bredda drink di three a dem. Mi a bredrin still, but yuh know seh mi still haffi do mi work, right? Yuh haffi do yuh work, mi father. Mi cyaan come here and nuh do wah mi suppose to do. No, man, yuh cyaan, yuh cyaan do Go, go so, go so, go so, 'cause regardless of di situation, yeah, a mi bredrin, but mi still haffi do mi work. So, go so, go so, no, man, go so, no, man. Father, memba seh mi and mi lady deh yah still, nuh disrespect, yuh hear? So wah yuh a mek it sound like seh, oh, mi never see front before? Eh? No, man. So wah yuh a talk bout? Because yuh fresh out a dat place, yuh know, so mi nuh suppose to do my work? Yeah, but mi just step over deh, step over deh so, man. Step over deh so, man. Mi lady naked inna bed, mi father. Man. Step over deh so, mi nuh really waan know bout dat. Yuh understand mi? A seh mi still haffi check. No, boss, yeah, wah yuh, memba seh mi nuh disrespect, boss. Alright, listen now. Mi haffi do mi work, yuh know. Come and understand wah a gwaan, man, nuh disrespect, man. 'Cause yuh a gwaan. Yuh see, main objective a mi coming here still. How dis a man? A fi mi check wah a gwaan, 'cause mi hear seh yuh likkle bredda a gwaan bad inna di street, yuh know. A so yuh hear? Yeah. So nuh disrespect, how mi nuh hear dat, boss? Go over deh, go over deh, go over deh, son. Mi haffi check and see wah a gwaan. Wah dis a? Air freshener, boss. Memba seh a pure panty inna dat. Some dirty panty weh mi own a can go wash inna di machine. Mi just waan fi know seh everything legit. Yuh understand mi? A seh, mi nuh waan fi my boss go. Yuh cyaan have dem stuff inna yuh house. Boss, come on, man. A dat a di only thing mi have left. Fi wah? A mi father weh drop out. Eh? Boss, dis a can mek mi and yuh inna problem, yuh know. 'Cause if dem hear seh weapon down yah, or stuff gwaan and yuh chop yuh bredda, 'cause yuh bredda a gwaan bad inna di street. Yuh know bout dat? Wah yuh, boss, mi nuh hear bout dat. So, alright, so wah yuh a tell mi bout dat then? Mi nuh hear bout dat, boss. Eh? 'Cause yuh know seh, and mi a go tell yuh, father, if yuh know seh mi bredda inna gwaan, bredda, yuh waan call mi 'cause yuh have mi number, so a first news. So wah yuh think yuh done dat for? Yuh come do yuh job. Mi a try call yuh, mi nah get yuh phone. Wah, yuh change phone or wah? Yuh feel seh dis thing is a joke? Boss, memba seh yuh tek my work fi a joke? Yuh out, yuh know. Yuh waan dem put mi in? Boss, memba seh phone unu tek weh from mi, unu nuh gi mi back yet, yuh know, boss. Mi just nuh waan know seh no gun nuh down yah. Dat mi a tell yuh. 'Cause if gun down yah, a dirty clothes dem inna dat, boss. Mi a friend, but dirty underpants inna dem dat, boss. Mi haffi do my work. It look like dis a police officer yah love steal up people dirty clothes and dirty drawers. Dis a man yah come and lift up di sheet and mi nuh have on no clothes, like a harass yah waan harass mi naked. Mek mi see him badge number. Yuh know bout my badge number? My badge number alright, 'cause a work mi a work. Alright, hear wah a gwaan now. See, 'cause mi nah spend much time down yah, yuh know. 008. Mi nah spend much time down yah. Miss, yuh want a problem? Mi nah inna no. Yuh want a problem? Yuh seh yuh waan talk bout mi bredda. Hey, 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 just stay wid yuhself, man. Just stay wid, hey, yo, mi cyaan understand every time yuh move, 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 yuh know, mi get dizzy, yuh know, bredda. Yo, matter of fact, yo, go up on di wall, go up on di wall. Bossy, how yuh a deal wid mi so, bossy? And yuh seh mi a yuh bredrin, bossy, and yuh seh mi a try change mi life, bossy. Yo, yuh see bredrin, a bredrin send bredrin go a jail, yuh know. 'Cause mi fi trust yuh certain way, yo, come out, dat's mi talk to yuh. Cyaan put down mi hand, sir. Go on, go on, go on, go on, go on. It look like a thief him want inna fi thief, 'cause mi nuh know weh yuh tek up dat from. Bossy, God know, bro. Alright, so what mi a seh now is this, see? Bossy, mek mi feel a way look while in front a mi woman, bossy. Alright, yo, yuh haffi understand. No, she know seh a work mi a work, man, 'cause she a criminal too. But hear wah a gwaan now. What mi need fi know, yuh need fi tell mi more bout yuh bredda, 'cause really and truly, Di reason mi really, really deh yah, a nuh because a yuh, yuh know, cause mi a friend. So yuh nuh just tell mi seh a mi yuh come check a do yuh job? Listen mi a seh, di word on di street seh your likkle bredda a gwaan wid serious things. My likkle bredda? Yo, listen mi a seh. See, yuh cannot talk over di officer. Dat a one thing mi nuh like. Yuh see, when people don't understand dem position, yuh know what I mean? Then wi always, yuh know, get, yuh know, certain things wrong. Listen mi a seh. Wah yuh know bout yuh bredda weh a gwaan inna di street? Father, mi can talk? Yeah, mi just seh if Di only thing mi know bout mi bredda, mi go do some time a prison and mi forward back. Di money weh system gi mi, mi bredda deh yah a try wid him music and it nah work out, and mi put di money together, send him go a Panama over mi next bredda, and then ship him back out here. Yuh get wah mi a seh? Him forward back out and right now him a do some work right now and dem thing deh. And mi deh yah a do work same way, so mi nuh understand wah a gwaan wid mi bredda. So, alright, so yuh nuh know nothing dat yuh a tell mi? Wah yuh mean mi know bout mi bredda, den a hit mi a tell yuh bout Yuh nuh know seh him a gwaan wid badness inna di street, a dat yuh a tell mi? Gun and all dem things deh. Yo, first news to mi, boss. Yuh see di reason why mi deh yah right now, as mi tell yuh before, a because a di gun, yuh know. And mi hear seh gun down yah, and if mi ever hear seh no gunshot buss down yah, or no gun go find, or dem see yuh wid nothing inna yuh waist or nothing inna yuh, yuh hear mi? A problem, yuh know. Boss, a whole heap a time. A mi mek yuh forward out early, yuh know. Boss, yuh know dat? Mi respect dat. Listen mi a seh, yuh keep on a talk over mi, yuh know. Mi nuh want nobody talk over mi, yuh know. When mi a talk, if yuh listen mi a seh, when mi done talk and seh speak, then yuh can talk. Yuh know seh a so di thing go. Work wid di system now. Work wid di system, mi bredda. Weh yuh seh a do? Wah mi can do pon yuh gun, boss? No, mi hand nuh deh pon mi gun. Mi hand deh pon, yuh know, just protecting. Boss, yuh nah gi mi a blind, yuh nah gi mi a chance, yuh know. Alright, talk. Yuh nuh see seh mi a change, yuh know, bossy. Come fi see it. Mi deh yah wid yuh? Eh? Bossy, a yuh run di street, yuh know. And yuh well and know seh mi bredda nuh do things, yuh know, yuh waan fine mi already, yuh know, bossy. So that's what mi. And yuh a fine mi without no receipt, yuh know. A just allege yuh a fine mi wid, yuh know, bossy. Dat cyaan go down a courthouse, yuh know, mi boss. So wah yuh a tell mi seh? Mi wrong fi come yah so fi di money? Yuh right fi come yah so, bossy. But yuh a link mi like yuh know seh mi bredda a do things. A dat mi a mek yuh understand seh mi know seh stuff a gwaan, but yuh a gwaan like yuh nuh waan mi fi tell yuh seh mi know wah a gwaan. So how yuh a do it now is like yuh a beat around di bush. Alright, yuh hear mi a seh now? Yeah. No disrespect. Yeah. Just seh mi bredda a do things and mi nuh know. Just seh dat, allege. So wah yuh waan mi fi do then? Yuh waan mi fi find out wah a gwaan and can talk to him then? Yeah, dat, alright. Yuh see if yuh can do dat? Yeah. Mi can stop coming. Mi nuh waan yuh stop come yah too, bossy, cause by inna di day, see if yuh stop come yah, yuh see di next thing weh yuh see pon di news, yuh a go see mi back a go back up, so mi nuh waan do dat. So mi waan yuh check up fi mek sure now seh mi a hold di peace, bossy. If mi bredda a do things, mi a go find out, bredda. Yuh feel seh mi waan, yuh know how much time mi pass, how much rum bar up di road and mi waan stop and ease miself? Eh? Now dis yah put mi through real work. Mi nuh waan work like dat. Mi waan fi know seh everything good. So mi waan fi can trust yuh word seh mi mek a phone call. Alright, wah happen to yuh phone? Why mi a call yuh nah get yuh? Boss, mi nuh have a phone, boss. Remember seh unu nuh gi mi back di phone yet, yuh know. From mi come back from prison, di only thing unu gi mi inna di system a di money, unu nuh gi mi back mi phone. But di number. Mi call all di authority and dem seh dem gi yuh mi phone, bossy. But di number that is assigned to di station, a dat wi a call and wi nah get through to yuh. So wah yuh a seh to mi seh? A nuh phone do it, a di number weh yuh gi mi. So yuh see, then again, yuh a mek di thing sound like seh yuh inna wrongs. Because wah? Eh? Mi cyaan get through to yuh and yuh seh a dat number fi reach yuh. So, boss, how phone fi assign to di station and from mi come, mi nuh have a phone? Mi seh, yuh gave a number and di number was assigned to reaching yuh. Mi bredda number mi gi dem, boss. So how yuh number nah ring? Wah happen to yuh number? Mi bredda number ring. Eh? Mi nuh know how him have him phone. Mi nuh know, him nuh tell mi seh unu a call mi. Alright, mi try call di number now in front of yuh face. Yeah? So mi call now in front of yuh face. Yuh mek mi know if it a ring or it a work, yes or not. Huh? Signal around yah so nah pick up, yuh know, boss. Signal nah pick up, yuh know. Cause that's why mi all waan move from yah so, signal nah pick up yah so, yuh know, boss. Boss, yuh hear mi a seh, no disrespect. Mi really waan know wah mi bredda do, cause mi nuh waan mi bredda end up like mi, yuh know. So come, alright, alright. Let's work out a deal then. Let's work a deal then. See? Boss, so, take time with di deal, evening. Boss, take time with di deal. Mi a mek di people dem look at mi a informer, bro. Yuh see, it's alright. Take time with di deal, boss, man. No disrespect. Alright, yuh see, by di evening, if mi nuh get substantial information weh mi need, mi haffi come back fi yuh. Mi haffi go mek sure seh yuh go down a jail. No. And then, yuh hear mi a seh? No, no, mi nuh hear wah yuh seh. Yuh seh information like wah? Wah mi need fi know. Yuh know wah mi need fi know already. So, bossy, yuh waan fi tell mi seh if mi see mi bredda wid a gun, mi fi come tell yuh seh mi see him wid a gun? Yuh haffi tell mi, or else yuh are responsible for it. No, bredda, mi bredda go do 25 year again. Well, yuh a go do it then. Tell yuh dat. Well, yuh a go do it if a so di case then. Yuh see mi a talk bout seh criminal intentions, criminal minds, criminal thoughts. Yuh understand mi a seh? Yuh a hold on pon di Bible, yuh feel seh di Bible can save yuh? Eh? Yuh feel seh di Bible can save yuh? Bossy, mi cyaan gwaan in yah now. Alright, yuh hear mi a seh, yuh see next time mi forward down yah, A two a unu a lock up, yuh know. A two a unu. Because mi nuh understand seh yuh nuh waan tell mi wah a gwaan, him nuh waan tell mi wah a gwaan, so mi haffi just carry everybody. Matter of fact, a three a unu a get lock up, yuh a yuh woman too. Cause mi done tell yuh seh a criminal. Matter of fact, see it yah. Can yuh look pon mi like seh yuh nuh believe mi? Do mi something now. Do mi something, do mi something. Do mi something, do mi something. Do mi something. Boss, yuh know seh yuh change. Do mi something. Yuh want mi fi trouble dat? No, do mi something. Everything good, man. Big up yuhself, man. Yuh hear? Big up yuhself, boss, man. Yuh smart. Everything good, man. Yuh hear? Mi just want fi know wah a gwaan, cause yuh a look pon mi like seh yuh want do mi something. Big up yuhself, man. Yuh hear dat? Heart a love, man. Yuh hear dat? Memba mi tell yuh. Blood a Jesus against Three a unu a go down, but blood, eh. Blood a Jesus against mi father. Yuh hear dat? Oil pon unu. Yuh cyaan send mi back up deh, yuh know dat. Big up yuhself, man. Yuh hear dat? Come here. Come here. A one likkle cross this policeman dat deh. Memba mi tell yuh, yuh know. Mark mi words. Yo, this a plumber, yo, yo. Yuh see all dem a plumber yah, yo. Yo, yo, Father God, mi a try, yuh know. It come like everything mi do a problem, yuh know. Everything mi touch a current, yuh know. Yo, watch yuh man, yo. Youth. Man put mi, youth, a weh man deal with di ting, youth? Bad bro, weh yuh put di ting, father? Yeah man, mi know a weh yuh a look fah, yuh know. Mi know a weh yuh a look fah, yuh know. So basically, yuh know weh yuh do, yuh know, come yah last night. So yuh fi deal wid badness out a road. So mi nuh mi own big man? No, no, yuh a no, no. Yuh see cry weh mi a cry to yuh as a bigger bredda, a just seh it done. Di whole a cry weh mi a cry to yuh, it done. Basically, mi parole officer come yah yesterday. So mi call yuh and mek yuh know. Yeah, but watch yah now, no. By any idea, no, mi alone him come link bout. Him come link bout yuh too. Mi? Yeah, no, no, a mi him come link bout. Him come link bout mi and yuh, cause mi and yuh. Record clean a station, so yuh record clean. Yuh only clean fi a minute. So hear weh mi a go tell yuh seh right now. Yuh see cry weh mi a cry to yuh, weh yuh all a chuck mi and bag a tings, it done. Mi cyaan hold it no more. Mi do much year a prison. And mi hold mi focus and come out yah so a try look a better life fi yuh. Bredda, look how yuh talented inna music, youth. And a dis yuh want. So hear wah a gwaan yah now, no, mi friend. Mi done. Mi done, bro. Yuh see mi? A dis yuh want. A dis yuh a look fah. Mi done go through problem already. Father God gi mi a second chance. So basically, if yuh waan go down di road weh mi go through, fi get a second chance, and everybody go down di road come back, yuh know. Mi hope yuh get a second chance, yuh know. Why yuh listen to mi a seh, bredda? Yuh see how life set up right now? It better yuh have it and nuh need it more than yuh need it and nuh have it. So yuh see right now how dem bwoy out a road a run off dem mouth and all di bwoy first class and all come over yah and certain pree. Bredda, yuh haffi mek some bwoy know seh dem haffi ease off. And a like a badness yuh a pree, but yuh haffi mek dem know seh yuh still have it. Can I seh something to yuh? And yuh a weak down to dem and mek mi look like seh, yo, mi a, Can I seh something to yuh? Yuh see when mi have it and want it, at least mi have it. And never yuh nuh gi no problem. But every time mi run out a problem, it come knock pon mi door. Mi tired a it. And yuh see it tired when mi tired a it, and it send mi up deh so. So hear wah a gwaan now. Yuh right, yuh know. Yuh right. But by any idea, yuh have it and yuh a gi problem. And nuh like yuh have it and yuh nah gi problem. So hear wah now, no, mi friend. I don't know weh did deh, if a one 25 year, if a one cash stick, but by any idea. Bredda, watch out now. Just gi mi mi ting. Hold that, man. Yuh a do too much chatting right now. Everything good, mi friend, man. No bwoy come analyze mi. Big up yuhself, Danny, man. A matter of fact, bro, watch out now. Come out a mi house, dawg. I mean, come out a which house? Come out a mi house, dawg. Come out a which house? Gwaan, man. Memba seh a yah so dem lef fi mi, yuh know, so yuh waan come gwaan like, oh, a run yuh waan come run mi out a house like how Popeye do. Big up yuhself, man. A run yuh waan come, before seh mi mash up over yah so, bredda, I want to you. A run yuh waan come run mi out a house like how Popeye do. Eh? Yuh feel like di first time I go so? Yuh a go shoot mi? Shoot mi, mi friend. No, mi nah go be ungrateful, but mi haffi mek yuh know yuh place. Mi nah go do dat. Cause yuh mek mi tek plane fi yuh first, but mi nah come mek yuh talk down to mi. Big up yuhself. Mi never tek a plane yet, yuh know. Mi never. Yuh get di opportunity, mi never get it yet. Mi nuh waan yuh get di opportunity weh mi get. Di only plane weh mi tek a 15 and 25 year. And behind bar, police a look fi mi. So a di same trip yuh want? No, but yuh come tell mi bout seh come outta house. Yo, like big up yuhself, man. Style mi like how Popeye do. Look how mi father, man. Like yuh waan bet seh all yuh haffi come outta so too. Yuh waan bet seh all yuh haffi come outta too. Yo, yuh know what, youth? Mi a go lef a place, cause yuh see if yuh see mi deh yah so, yuh see a gun deh weh yuh have, yuh haffi go use it. Yuh see mi? And nuff a unu a gun idiot, so better mi lef, go cool out mi brain. Oh, so yuh a call mi gun idiot now? Yeah, gun idiot. Cause gun unu have di strength wid, bro. No worry yuhself. Yuh fi lucky seh mi respect yuh more than mi respect Papa, yuh hear? No worry yuhself, man. Yo, right now, man did even too waan like yuh front outta so too, yuh know, cause a police bwoy a patrol, patrol every minute, yuh know, youth. So man all go lock off all dis a too, yuh know. A one a dem people wid dem tree, yuh know, man. Every minute mi haffi a. Yo, sis, do it, mi a do it, yuh know. Eh? Do it what? Weh wi a go? A di same maths man weh mi tell yuh seh mi a deal wid, man. A yesterday, man. No, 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 no. What yuh mean by no? Bro, relax. Look, yuh a pick up fi bwoy weh breed yuh and a tek care a dem youth and a come talk bout a nuh dem breed yuh. But yuh nuh easy. Yuh a next joker, man. No, no. Yo, easy, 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 easy. A yuh alone mi got, yuh know. Watch dat, man. Watch yuhself, man. Yuh know long waan show dem bwoy yah seh dem a nuh no bad man neither, youth. Yeah, dog. Oh, God. What dis? What mi tell him for? Bomboclaat. A wah dis mi do pon miself now? Call mi bredda. Bredda, come, bredda. Bredda, come before police come. Lord Jesus Christ, Father God, yuh. Bredda, look like him a move, bredda. Him a move, him a move, him a move. Bredda, mi a go go a jail, bredda. Calm, yo, Puppy Dan. Calm down, calm down, calm down. What happen? What happen? Bredda. Tell mi what happen now. Him come here like him come here fi shoot mi. And mi and him a wrestle fi him gun and di gun go off and him shoot him. Puppy Dan, tell mi di truth. Who fa gun? A fi him gun, bredda. A fi him gun? Yuh sure? A fi him gun. Mi lock fi mi round here, so. Father, yuh hear weh mi a seh now? Yuh inna much problem as how mi inna problem. So listen weh mi a seh now. Jam place yah, man. Bare hoodlum round yah so and boss nuh want mi just do weh mi haffi do. A wah mi a seh? Wah da man deh a do down deh? A man a, wait. Hold on. Phone a ring or it nah ring? Yuh a ring or yuh nah ring phone? see wah a gwaan inna place. Dem dog, mi nuh trust dem dog neither, yuh know. Yes. What? Where? And yuh know mi inna di same area deh? Eh? What yuh saying to mi? Shooting? Beside di cook, it wouldn't Puppy Dan. Puppy Dan, yuh seh? Don't worry yuh damn self, man. A going around there now, Chief. Chief! A going around there now. Yuh see, if yuh seh a Puppy Dan shoot yuh, yuh a get 25. Yuh and him. So hear wah now, no? A mi shoot yuh. Who shoot yuh? Good. Good. So dat mean seh yuh can try fi do one 5 year. So hear wah gwaan, when di police come, a T-Dog, a Coloring Book shoot yuh, right? Yo, yuh see how mi a warn yuh, youth? Bredda, mi sorry, bredda. Yuh see how mi a warn yuh, youth? Bredda, mi sorry. Listen wah mi a seh. Shake up. Listen wah mi a seh, bro. Listen. Who shoot di man? Yuh. Mi shoot di man. Yuh. So hear wah gwaan now, no? Yuh nuh see nothing. Mi never deh. Mi just come. Lord Jesus Christ! Father God, youth! Lord God. Bro, yuh get a second chance, yuh know. Wah gwaan, sir? Wah gwaan, sir? Wah gwaan, sir? Go over there, sir. Go over there, sir. Go over there, sir. Sir, go over, sir, man. One K, man. What happen here, sir? What really happen here, sir? Father. Who shoot him? A mi shoot him. Eh? Mi shoot him, Father. Yuh shoot? Mi shoot him. On yuh life? Yuh life? Father, call di ambulance, man. Yuh sure, sir? So how him a gwaan, sir? Cause him man panic, him man never deh. Run, run in, come see wah gwaan, just like him father. Hey, a long time inna business, yuh know. Yuh know mi as public, but officially, Officer Smiley. Yuh hear mi a seh? Father, call di ambulance, man. Call which ambulance? And a too much work dat, but hear mi a seh. I told him, I soon can get told. Hold on. Father, call di ambulance, man. Di man a bleed out. Turn round, turn round. A yuh work dat? Father, a mi shoot di man, Father. A yuh shoot di man? A mi shoot di man. Yuh sure seh yuh shoot di man? Mi nuh believe yuh, yuh know. Father, di man run inna mi yard wid gun a try fi shoot mi, and mi a wrestle fi gun, and di gun go off and shoot him. A self-defense, mi father. Self-defense. Hey, turn round, man. Backside there. A self-defense, eh? Father. Self, hey, wah yuh do? Wah yuh do, sir? Go round, sir, stop look on us, man. Turn yuh face round, sir. Self-defense. Father, mi bredda nuh have nothing fi do wid dis, yuh know. Yuh bredda nuh have nothing fi do wid dis. Mi bredda nuh have nothing fi do wid dis, yuh know. Yo, stop yuh noise, boy. Stop yuh noise. Wah yuh seh, wah? Di man never deh. Di man a tell yuh seh him never deh, mi father. Di man never deh. Shut yuh mouth, man. Yuh chat too much. Come on, no sense. Father, yeah, man a tell yuh seh, yeah, man a tell yuh seh a mi shoot him, father. Yuh shoot who? Yeah, di man a tell yuh, yuh can call ambulance. Hey, stop there. Yo, yo, don't ramp wid mi, yuh know. Let mi do mi work. Dis damn handcuff, mi tell di man him seh fi oil up di damn same thing. Eh? Father, call di ambulance, man. Hey, mi seh shut yuh mouth, man. Yuh talking too much. Eh? Yuh a what? Yuh a doctor or nurse? Eh? Dis damn handcuff nuh waan come off a dis. Father, mi shoot di man, yuh know. A fi him gun, mi and him a wrestle fi him gun, yuh know, and him get shot, yuh know. Don't worry bout dat. Yuh see when dem gi mi di, hey, wah wi a do? Him never deh, yuh know, father. Run, run, come see wah a gwaan, yuh know. Him never deh. Yo, gwaan inna di house. Gwaan inna di house, man. Gwaan inna di house, man. So yes, a yuh a seh yuh shoot him? Father, di man run in wid gun a try fi shoot mi, and mi and him a Yuh seh yuh seh yuh shoot him or what? Father, listen wah mi a seh now. Hey. Mi done see weh yuh deh pon, yuh know, mi father. Yuh just want a case, yuh know. Father, call di ambulance, man, father. Yeah, headquarters. Yeah. 411, yeah. A wah situation yah? Wah, yuh know, yuh hoodlums dem already. Fi dem behavior. Yeah, man, gun is on, yeah, di gun is here, but mi nuh waan touch it, because mi nuh waan, yuh know. Di gun is here. So, wah yuh think fi mek one get shot? Him a cap. Wah yuh think fi mek him bleed out? Father, just mek di ambulance dem come, nuh, father, fi him, man. Alright, hear wah gwaan. Just mek one ambulance come, but don't tek yuh time. Yeah? Tek yuh time, 'cause as yuh know, seh a dem people a cause problem inna wi neighborhood. Yuh know what I mean? And wi nuh really want dem pon di place, yeah. But yeah, alright, yeah, man. So just do wah yuh a do. Bredda, yuh go good, bredda. Bredda, gwaan inside now, bredda. A some punk inna yuh, boy. Hey. When dis gun go down a headquarters and test, Dat time wi know if a really him do it, or as yuh seh. Cause mi nuh believe none a, hey bwoy, a soon buss a shot in deh, yuh know. Hey, mi nuh trust unu, yuh know. Yo, Puppy Dan. Yo, Father God, yuh get a second chance, yuh know. Do di right thing, yuh know. Move yuhself and go do di right thing, yuh damn hoodlum and thief and criminal. Alright then. Thank you. You've made it to the end. Yeah, yuh done know seh a Public Report representing fi mi bredda Puppy Dan. Coloring Book. Yuh done know di thing seh a one family. When wi reach a end, thank unu very much. Guess what mi want unu fi do now? Share it, like it, comment. Tell di man wah a gwaan. Tell di man seh him a gwaan good, nuh man. Tell him, hey. Tell di man seh him a gwaan good, nuh man. Yuh know what I mean? And guess what? Wait till yuh see part two. Oh!